Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant ar yr ŵyl hon, gŵyl Fair Mam ein Harglwydd. Arglwydd Iesu Grist, daethost atom ni, un wyt ti a ni, blentyn Mair. Ti sy'n glanhau'n pechodau ni, Mael yw dy ddoniau da'r diri, Iesu o gariad molwn di, Arglwydd byw. Arglwydd Iesu Grist, heddiw a phob dydd disgyn weddi fydd ti fab Duw. Dyma gorchymyn di i ni, gwnewch un er cof amdanaf i, treiddiad yn erfyn bywyd ni, Arglwydd byw. Arglwydd Iesu Grist, daethost atom ni, cnawd o'i cnawd wyt ti, blentyn Mair. Ar ôl dy groes a fangau cryf, codais o'r beddyn y rhai yn rhydd, gad i ni anot weld trwy'r ffydd Arglwydd byw. Arglwydd Iesu Grist, gaeaf atat ti, rho fy oes i ti, o fab Duw. Gwir i fy holl orchmynion di, roddion dy ras yn faith i mi, treiddiau dy nerth i'm bywyd i, Arglwydd byw. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad nefol, y mae pob calon yn agored i ti, ni allwn guddio un dim oddi wrthyt. Glanha ni â fflam dy Ysbryd Glân, er mwyn i ni dy garu a thaddoli'n ffyddlon, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha, Crist trugarha, Crist trugarha. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhao wrthych a chryfhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Moliannwn di, bendithiwn di, a folwn di, gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, Arglwydd Dduw, brenin nefol, Dduw Dad holl alluog. O Arglwydd unig Fab Iesu Grist, o Arglwydd Dduw, Oen Duw, Mab y Tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trugarha wrthym, trugarha wrthym, tydi sy'n eistedd ar fy heulaw Duw Dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r Arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r Ysbryd Glân, sydd oruchaf yng ngogoniant Duw Dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer Gŵyl Fair, gweddïwn. Holl alluog Dduw, a edrychaist ar ostyngeiddrwydd y forwyn Fair fendigaid a'i dewis i fod yn fam i'th unig fab, caniatáu ni, a brynwyd trwy ei waed, gael cyfran gyda hi yng ngogoniant y deyrnas dragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, i'r hwn gyda thydi a'r Ysbryd Glân, y byddw'r holl anrhydedd a'r gogoniant, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o bedwaredd bennod llythyr Paul at y Galatiaid, y bedwaredd adnod hyd at y seithfed. Ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, er mwyn i ni gael braint mabwysiad. A chan eich bod yn blant, anfonodd Duw ysbryd ei fab i'n calonnau yn llefain, Abba, Dad. Felly, nid caethwas wyt ti bellach, ond plentyn, ac os plentyn, yna etifedd, trwy weithred Duw. Dyma air yr Arglwydd. Gan dodi ferch dros sylw a gogwydd y glust, anghofiad y bobl Brodwaith yr arweinir hi at y brenin, ar ei hôl daw ei chyfeillesau y morynion. Dônt atat yn llawen a hapus, dônt i mewn i balas y brenin. Yn lle dy dadau daw dy feibion, a gwneu hwy'n dywysogion dros yr holl ddaear. Mynegaf dy glod dros dy cenhedlaethau, nes bod pobl yn dy ganmol hyd byth. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Luc. Gogoniant i ti o Arglwydd. Ac meddai Mair, y mae fy enaid yn mawrygu yr Arglwydd, a gorfoleddodd fy ysbryd yn Nuw fy ngwaredwr, am iddo ystyried distadledd ei law forwyn. Oherwydd wele, o hyn allan, fe'm gelwir yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau, oherwydd gwnaeth yr hwn sydd nerthol bethau mawr i mi, a sanctaidd yw ei enw ef. Y mae ei drugaredd o genhedlaeth i genhedlaeth i'r rhai sydd yn ei ofni ef. Gwnaeth rymuster a'i fraich, gwasgarodd y rhai balch eu calon, tynnodd dywysogion oddi ar eu gorseddau, a dyrchafodd y rhai distadl. Llwythodd y newynog a'r rhoddion, ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Cynorthwyodd ef Israel ei was, gan ddwyn i'w gof ei drugaredd, fel y llefarodd wrth ein hynafiaid, ei drugaredd wrth Abraham a'i had yn dragywydd. Dyma Efengyl yr Arglwydd. Moliant i ti o Grist. Meddai Mair, y mae fy enaid yn mawrygu yr Arglwydd, a gorfoleddodd fy ysbryd yn Nuw, fy ngwaredwr. Y chweched a'r seithfed adnod ar ddeugain o'r bennod gyntaf o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Heddiw yr ydym yn cadw un o wyliau Mair, mam ein Harglwydd. Yn ystod y flwyddyn eglwysig, y mae pedair gŵyl wedi'u neilltuo iddi, ac mae heddiw, y bymthegfed o Awst, yn un o'r wyliau hyn. Mae nifer y gwyliau sydd i'r Forwyn Fair yn dangos i ni ei phwysigrwydd yn y ffydd Gristionogol a'r anrhydedd a rhoddir iddi gan yr Eglwys. Nawr, gwn fod Mair yn gallu bod yn ffigwr digon dadleuol, gyda rhai yn rhoi lle blaenllaw iawn iddi yn ei defosiwn a'i gweddïau, ac eraill yn ei hanwybyddu bron yn gyfan gwbl, ond ar adeg yr Adfent a'r Nadolig. Cyn y diwygiad Protestannaidd yn yr unfed ganrif ar bymtheg, yr oedd cwlt mawr i Fair. Ystyriwch y nifer o eglwysi sydd wedi ei chysegru iddi, neu y nifer o eglwysi sydd â chapel Mair yn rhan o'r eglwys. Hefyd, yr oedd nifer o gyrchfannau pererindod i Mair, mam Iesu, gan gynnwys un enwog iawn yn yr esgobaeth hon, ym Mhenrhys, yn y Rhondda. Wrth gwrs, gyda diddymiad addoliad y seintiau yn ystod ac wedi'r diwygiad Protestannaidd, yn ara deg fe roddwyd llai o bwyslais arni, ond ni ddiflannodd Mair yn gyfan gwbl o galendr yr eglwys. A'r gwir yw, ni allwn ni anwybyddu na dibrisio Mair yn nhrefn iachawdwriaeth. Wedi'r cyfan, Mair oedd mam ein Harglwydd Iesu Grist. Mair oedd wedi dweud y ie cadarn a phendant i'r angel Gabriel, dyma law forwyn yr Arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di. Roedd Mair wrth reswm yno ar ddechreuad bywyd Iesu, ac yn yr efengylau fe welwn ni hi'n teithio gyda Iesu. Roedd Mair yno hefyd wrth ymyl y groes ar ddiwedd bywyd Iesu yn gwylio ei mab yn marw. Roedd Mair yno ar fore'r trydydd dydd ac yn un o'r tystion cyntaf i'r bedd gwag, Ac roedd hi yno ar ôl yr esgyniad gyda gweddill y disgyblion ar ddechreuad bywyd yr Eglwys Gristionogol. O blith yr holl seintiau, Mair yw'r mwyaf anrhydeddus. O ba bynnag adain o'r ffydd Gristionogol y down ni, oherwydd hi a esgorodd ar Iesu, Gwaredwr y byd, a chyda hi y ferch ifanc di-nod hon o Nazareth, y derbyniodd Mab Duw ei ddyndod. Wrth feddwl am Mair, fe ysgrifennodd Gwenallt, Gwenallt, a'i wreiddiau ym myd anghydffurfiaeth Protestannaidd Cymru, a hefyd a'i draed yn yr Eglwys yng Nghymru, y gerdd hon amdani. Nid oedd unrhyw wahaniaeth rhyngddi a'r gwragedd eraill, ond yr oedd yn ei chlust sgwrs â'r angel, yn ei chalon ddirgelion Duw, a'r corff a rhoes ei ddyndod i Dduw. Ie, meddai Cynthia Davies, Mair a roes ei dyndod i Dduw, trwy hynny hi a ddaeth yn fam enwoca'r oesoedd, a thrwy wneud hynny fe newidiodd holl safonau'r byd. Mae'n addas i ni gofio, felly, ac anrhydeddu Mair, mam ein Harglwydd, oherwydd wrth wneud hynny yr ydym yn cael ein atgoffa o ddyndod Iesu. Fel dywedodd Sant Paul yn ein darlleniad cyntaf o'i lythyr at y Galatiaid, Pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei Fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni o dan y gyfraith. Oherwydd ei ddyndod, y mae gennym Waredwr yn Iesu, sydd yn gallu deall a chydymdeimlo â natur ddynol ni. Yn Iesu, fe gawn ni Waredwr sy'n un ohonom ni, a ddaeth i'r byd er mwyn dangos i ni wir natur cariad Duw. Fel gwnaeth ein hemyn cyntaf cyfleu ni mor brydferth a pherffaith y bore 'ma, Iesu, plentyn Mair, a Iesu, Mab Duw. Trwyddi hi y daeth Crist i'n byd, yn ei breichiau hi y magwyd ef, ac yn ei chartref y dysgodd weddïo, fe ddysgodd am ei Dad nefol, a thrwy gydol ei weinidogaeth a'i fywyd, yr oedd Mair yno, ei fam, yno hyd yn oed yn ystod ei oriau tywyllaf, ac roedd hi yno yn ei osod yn y bedd. Yn wir, ym Mair fe welwn gyfrifoldebau, y llawenydd a'r tristwch sydd ynghlwm â bod yn fam, teimladau a phrofiadau sydd yn unigryw iddyn nhw. Nid oedd bod yn fam i waredwr y byd wedi lleihau ei phryder, a'i loes, a'i gofid o fod yn fam a Iesu yn blentyn iddi. Ond heddiw, mae ein darlleniad o'r Efengyl yn ein tywys ni i ystyried ffydd Mair. Oherwydd os mae unrhyw beth y mae Mair yn ein dangos i ni ac yn rhoi i ni esiampl i'w hefelychu, yna ei ffydd a'i ffyddlondeb yw hynny. Ei ffyddlondeb i Dduw, a'i ffyddlondeb i Iesu. Ym mywyd Mair fe welwn ni y bywyd ffyddlon ar ei orau. Ffyddlondeb diamod, ffyddlondeb syml, ffyddlondeb sydd yn gallu ymgolli yn Nuw a'i Gwaredwr. Ac fe welwn ni y ffyddlondeb hwn yn cael ei grisialu yng ngeiriau cân Mair, y Magnificat, geiriau sy'n gyfarwydd iawn i ni o'r hwyrol weddi. Wrth gwrs, pan ganwn ni'r Magnificat, cân Mair yn yr hwyrol weddi, y mae ei geiriau hi yn dod yn eiriau i ni. Mae ei ffyddlondeb hi yn dod yn ffyddlondeb i ni, a'r gobaith sy'n treiddio trwy eiriau chwyldroadol y Magnificat yn dod yn obaith i'n bywydau ninnau hefyd. Wrth i ni gydnabod fod Duw ar waith ynom a thrwom ni, fel yr oedd ar waith ym mywyd Mair. Fe ganodd Mair ei chân yn ystod ei hymweliad ag Elizabeth, ei chyfnither, ac yr oedd hithau'n disgwyl hefyd. Yn ymateb i gyfarchiad Elizabeth, adroddodd Mair ei emyn o fawl a gobaith. Roedd y ddwy yn disgwyl, a disgwyl mewn mwy nag un ystyr. Mae cân Mair yn dechrau gyda'r geiriau, Y mae fy enaid yn mawrygu yr Arglwydd, neu, yn yr hen gyfieithiad, fy enaid a fawrha yr Arglwydd. Ac mae'r gair mawrygu neu fawrhau yn golygu gwneud yn fawr. Trwy eiriau o fawl Mair, fe welwn ni wirionedd mawr hwn yn dod i'r amlwg. Trwy fawrhau Duw, y cawn ninnau ein mawrhau hefyd. Wrth i ni addoli Duw, nid ydym yn troi yn llai o berson, nid ydym yn diflannu yng nghysgod y goruchaf, ond yr ydym yn dod yn fwy ymwybodol o'n hangen ni am yr ysfa sydd ynom i fod yn gyflawn. A dim ond Duw a all lenwi'r gwacter hwnnw, ac wrth i'r gwacter cael ei lenwi, yr ydym yn dod yn fwy cyflawn fel unigolion ac fel plant i Dduw. Wrth i ni fawrygu Duw, fel y gwnaeth Mair, y cawn ninnau gwneud yn fwy. Fwy yn ein gallu i wasanaethu, mwy yn ein gallu i garu, mwy yn ein gallu i gydymdeimlo, a mwyaf i gyd, mae ein gweledigaeth yn ymestyn, a dechreuwn weld y byd trwy lygaid Duw. Wrth i'n henaid, y cwbl sydd ynom, mawrygu'r Arglwydd, y cawn ninnau i gyd ein mawrygu gan ei gariad ef. Ond mae cân Mair yn mynd yn mynd â ni ymhellach. Wrth i Fair mawrygu'r Arglwydd, mae'n gweld y byd sydd wedi droi'n beniwaered gan ddyfodiad yr un oedd yn tyfu yn ei chroth, yr un a fyddai'n dod yn waredwr y byd, sef Iesu Grist. Mae rhai wedi galw Cân Mair y gân mwyaf chwyldroadol yn hanes y ddynoliaeth, oherwydd mae'n gosod allan byd lle mae'r isel radd yn cael ei ddyrchafu, lle bydd y balch yn cael ei gwasgaru, y cedyrn yn cael eu tynnu lawr o'i gorseddau, y goludog yn cael ei hanfon ymaith yn waglaw, ond bydd yr isel radd yn cael ei dyrchafu, y newynog yn cael y pethau da, a chyfiawnder Duw i'w weld ar waith yn y byd. Dyma i chi weledigaeth sy'n parhau i ysbrydoli, sy'n parhau i herio, sy'n parhau i gysuro. Ond mae her i ni yng ngeiriau, yn y geiriau hyn, oherwydd y mae gennym ni gyfrifoldeb, a hefyd y gwaith, nid yn unig i ganu cân Mair, ond i fyw y geiriau yn ein bywydau beunyddiol. Oherwydd fel y galwodd Duw Mair i gyflawni ei ewyllys, yn yr un modd y cawn ninnau ein galw i wasanaethu Duw trwy ein ffydd yng Nghrist Iesu. Ac os 'dyn ni'n ansicr o beth yw ein galwad, ein gwaith, ein cyfraniad, yna gadewch i ni edrych ar Mair, a'i ffyddlondeb hi. A chyda Mair, gadewch i ni godi ein lleisiau a mawrygu'r Arglwydd ein Hiachawdwr, a gadael i'w gariad ef lenwi ein bywydau a'n gwneud ni'n gyflawn. Oherwydd y mae pob gwasanaeth, i Dduw ac i'n cyd-ddyn, yn dechrau ac yn gorffen gyda'r geiriau, Fy enaid, sy'n mawrhau'r Arglwydd, a'm hysbryd, sydd yn lawenychu yn Nuw fy Iachawdwr. Amen. Cyd-adroddwn y Credo Nicaea. Credwn yn un Duw, y Tad hollalluog, gwneuthurwr nef a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un Arglwydd Iesu Grist, unig Fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneuthur, yn un hanfod â'r Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Er ein mwyn ni ac er ein hiachawdwriaeth, disgynnodd o'r nefoedd, trwy nerth yr Ysbryd Glân, daeth yn gnawd o Fair Forwyn, ac fe gwnaed yn ddyn. Fe'i groeshoeliwyd drosom dan Pontius Peilat, dioddefodd angau, ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr Ysgrythyrau, ac esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw'r Tad. A daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr Ysbryd Glân, yr Arglwydd, Rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a'r Mab a gyd-addolir ac a gyd-ogoneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un Eglwys lân Gatholig ac Apostolig. Cydnabyddwn ni'n bedydd er maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Am gariad amyneddgar i achau'r eglwys a'r byd, gweddïwn ar yr Arglwydd. Arwain dy eglwys i ddilyn esiampl y forwyn Fair bendigaid, a bod yn amyneddgar, yn ostyngedig ac yn llawn ymddiriedaeth. Wrth i ni ei hanrhydeddu hi er mwyn ei hannwyl fab, caniatáu ninnau brofi ac amlygu'r cariad tyner a brofodd ef yn ei deulu dynol. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dysga'r ddynoliaeth i barchu a'i chyfandod mewn gwryw a benyw. Bendithia'r gwragedd sy'n gweithio dros heddwch a chyfiawnder mewn mudiadau neu fel unigolion. Arllwys garedigrwydd a thosturi i'r mannau a rhwygwyd gan wrthdaro, gan weddïo'n arbennig dros y sefyllfa ddyrys yn Afghanistan, dros y diniwed sydd wedi cael ei dal yng nghanol gwrthdaro. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros famau, yn enwedig y rhai y gwyddom ni amdanynt. Gweddïwn yn arbennig dros y rhai sydd o dan bwysau oherwydd amgylchiadau, tlodi neu bryder. Bendithia weinidogaeth merched yn yr eglwys. Gweddïwn dros y merched sy'n gweithio gyda mamau yn y gymuned hon. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros ferched sy'n dioddef oherwydd creulondeb neu ddifaterwch. Gwragedd mewn cymdeithasau sy'n gwrthod rhoi hawliau cyfartal iddynt, y rhai sy'n cael eu dirmygu a'u cam-drin gan eu teuluoedd eu hunain. Gweddïwn yn arbennig dros y mudiadau sy'n gweithio gyda gwragedd sydd wedi dioddef trais ar yr aelwyd. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. A gweddïwn dros y rhai a ymadawodd â'r fuchedd hon yn dy ffydd di a'th ofn. Bydded iddynt orffwys yn dy dragwyddol hedd. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gan ymlawenhau yn y gras a roddwyd i'w fam fendigaid, gweddïwn yn enw Iesu Grist. Amen. Bendigaid fam, fe glywais ti gyfarchiad Gabriel uchel fri. Duw a ddewisiodd mamau'n rhy. ddagrau chwerwaf does, entych well, entych well. Bendigaid fam o'r llond y web, dy fab a drylliodd y byrth y bedd, enillodd i ni ddwyfol hedd, entych well, entych well. Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir yn dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, i'w diolch i ti, Dad sanctaidd, holl alluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Wrth ddewis y forwyn Fair fendigaid i fod yn fam iddo, dyrchefais dy rhai gwylaidd ac addfwyn. Cyfarchodd dy angel hi fel yr un y rhoddaist dy ffafr iddi. Gyda phob genhedlaeth fe'n galwn yn wynfydedig, a chyda hi gorfoleddwn a dyrchafwn dy enw sanctaidd. Felly gyda llu'r angylion a holl gwmpaeni'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di derfyn o fawl. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd arglwydd Duw gallu hannerth. Nef a daear sy'n llawn o'th ogoniant, llawn o'th ogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groeshoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torrodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened i fyfyrio ar y cymun bendigaid, ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn er cof amdanaf. Gan gofio y troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymun, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddïwn gyda'n gilydd. O wynfydedig Arglwydd mewn undod â'th holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid a'm corff, gan daer ewyllysio bod yn un â thi'n wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un â thi, cofleidiaf di â chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di oddi wrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dyro i ni dangnefedd. Diolchwch i'r Arglwydd, oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn, Dad nefol, a ddywysais dy forwyn Fair fendigaid i fod yn fam y gwaredwr a ddawyd. Llanw ni dy weision a thras, fel y gallwn ym mhob peth dderbyn dy ewyllys sanctaidd, a llawenhau gyda hi yn dy iachawdwriaeth, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Fy enau sy'n mawrhau yr Arglwydd Iôn, a llon fy ysbryd am waredwr byw, efe drychodd a'i dosturiol ras, a'r ferch anheilwn o drugaredd Duw. Fy enaid sy'n mawrhau yr Arglwydd Iôn, oherwydd gwynfydedig wyf i'r byd, gweithredoedd nerthol her a fi am naif, a sanctaidd yw ei enw efo hyd. Fy enaid sy'n mawrhau yr Arglwydd Iôn, am drugarhau wrth pawb sy'n caru'r Tad, a'i rymus nerth gwasgarodd ailchion y byd, a roddi urddas i'r rhai isel stad. Fy enaid sy'n mawrhau yr Arglwydd Iôr, am i'r newynog brofi llawnder byw, i'r holl genhedloedd ei addewid saif, sicr gyfamod trugareddau Duw. Bydded i Grist a wnaeth yn un trwy gymryd ein cnawd ni bob peth daearol a nefol, eich llenwi a'i lawenydd a'i dangnefedd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.